Shalom, mejuah-juah man banta senina turang. Salam sehat, salam sukacita. Sope kita ngaloken Kata Dibata i bas bahan PJJ guna tanggal 30 April seh 6 Mei, lebe mari ras kita ertoto. Aloken kami kebenaren Kata Tuhan, sampat kami i bas kami ngaloken KataNdu, ras pe makekenca i bas geluh kami. I bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang, Kata Dibata ibuat i bas Matius 24 ayat 32 seh 35. Pelajaren i bas batang ara nari. Bahanlah batang ara jadi pelajaren man bandu. Adi idahndu dahanna meratah, janah erbulung nguda ia, ietehndu maka musim perlego enggo ndeher. Bage me pe adi idahndu pagi jadi kerina si kukataken enda ndai, ietehndu me maka enggo ndeher kedungen doni enda. Ingetlah, si enda pagi kerina jadi ope denga keri mate kalak si genduari enda. Langit ras doni masap kap pagi, tapi katangku tetap rasa lalap. Terjeng-jeng ngenca pengogenta, tema Kata Dibata tetap rasa lalap, bagian i bas garis besar pelayanan GBKP, tim pembacaan Alkitab. Senina ras turang, misi GBKP poin A tertulis, menumbuh kembangkan spiritualitas jemaat berbasis Alkitab. Ertina alu misi GBKP enda, GBKP sungguh-sungguh menjadikan Alkitab sebagai pedoman kegeluhen man perpulungenna, sola scriptura. E maka i tengah-tengah gerejanta enggo ilitken unit kelas baca Alkitab ras unit baca gali Alkitab. Nginda pentingna setia membaca Alkitab enda. Alu bage kecintaan tah budaya membaca Alkitab enggo mendarah daging bas perpulungen GBKP, benaken anak-anak nari. E maka i bas bahan PJJ-nta sekali enda, ngerana kita kerna Kata Dibata khususna si berkaitan ras sasaran pelayanan tahun 2023, jemaat menjadi subjek i bas pelayanan. Alu ilitkenna min tim pembacaan Alkitab bas runggunta, si banci nampati perpulungen guna setia membaca Alkitab. Perumpaman pohon ara e me perumpaman singkat si iajarken Tuhan Yesus man ajar-ajarNa kerna pendungi jaman. Perumpaman pohon ara pe banci sioge i bas kitab sejajarna. Markus 13 ayat 28 seh 31, bage pe bas Lukas 21 ayat 29 seh 33. Si nimaksud sebagai pohon ara i bas teks enda e me pohon tin, Ficus carica, sejenis ara si berasal i bas wilayah Laut Tengah ras buahna pe banci ipan. Rikutken perikopta, maka banci kataken Yesus pengamat alam si luar biasa. PengajarenNa menyentuh lingkungen sekitarna ras enggo pasti pendengarna. Termasuk perumpaman-perumpaman si iberekenNa, piga-piga kali bas perumpaman-perumpaman si ibahan Yesus e menyentuh kegeluhen perjuma, nelayan, bage pe permakan. Pendengar Yesus nggeluh dekat ras alam asangken kita i bas paksa enda. E maka iarapken pendengarna mesukah memahami pesan si ipeseh Yesus. I bas jaman Injil, pohon ara e me pohon buah si enggo umum i Israel, khususna ndeher Yerusalem, i ja terletak Betpage, rumah pohon ara. Pohon ara rikut daun-daunna si meratah ras mbelang, mereken ingan cilinggem khususna i bas musim perlego. Mungkin Yesus ngajarken perumpamaan kerna pohon ara si bersemi i bas minggu pertama bulan April. Adi idahndu dahanna meratah, janah erbulung nguda ia, ietehndu maka musim perlego enggo ndeher. Pernyataan enda banci ipahami man si megikenca. Tapi penungkunenna emkap, apakah kalak enda banci menafsirken tanda enda secara teologis ras rohani? Kalak rusur reh man Yesus nungkuni tanda. Tapi Yesus umumna la mereken tanda kecuali tanda Nabi Yunus man kalak Farisi. Enda banci siidah i bas Matius 12 ayat 39. I bas kesempaten si deban irawan Yesus kalak Farisi erkiteken ietehna kerna musim arah rupa langit, tapi la iangkana kerna tanda-tanda jaman. Bage pe i jenda, apakah ajar-ajarNa tehna membaca tanda-tanda jaman? Bage me pe, adi idahndu pagi jadi kerina si kukataken enda ndai, ietehndu me maka enggo ndeher kedungen doni enda. Penungkunenna kai kin idah ajar-ajar e? Kai kin si idah ajar-ajar e? E me kejadin-kejadin bagi si enggo turiken Yesus si bersifat eskatologis, ya, tentang akhir zaman. I bas Matius 24 ayat 15, Matius 24 ayat 3 ras debanna. Hal enda merujuk i bas prediksi si enggo iuraiken Yesus sebelumna i bas percakapenna ras ajar-ajarNa. Nina ajar-ajarNa man baNa, "Kataken man kami, ndigan kin kerina enda jadi? Kai nge pagi tanda-tanda kerehenndu, dingen kai nge pagi tanda-tanda kedungen jaman enda?" Kerina percakapen e me kerna pendungi jaman ras rehna nabi-nabi perguak. E maka nina Yesus, "Ingetlah, si enda pagi kerina jadi, ope denga keri mate kalak si genduari enda. Sungguhnya angkatan ini tidak berlalu sebelum semuanya ini terjadi." Kata angkatan ini menunjuk man kalak si tetap setia seh kedungenna. Kalak si termaksud i basa e me ajar-ajar si megiken pengajaren Yesus, kalak si menyaksiken kejatuhan Jerusalem, ras kalak si tetap tek sepanjang abad, si alu megenggeng nimai penggenapen nubuaten kerna pendungi jaman. Senina ras turang, perumpaman enda iujungi alu kata, "Langit ras doni masap kap pagi, tapi katangKu tetap rasa lalap." Ertina, firman Tuhan tetap kekal seh rasa lalap. Aminna pe doni enda masap kedungenna, firman Tuhan ngenca si pengasup kita tetap setia ras megenggeng amin kai pe si terjadi. E maka selaku kalak si tek, tetap kita metenget ras erjaga-jaga. Aminna pe sialami bagi si enggo inubuatken Tuhan Jesus, erbage-bage kiniseran, ula e erbanca aru ateta ras mbiar. Tetap dalanken si ngena ate Dibata. Firman Tuhan ngenca ulu gegehta. Bagi nina Rasul Paulus, "Si enda arus dalankenndu, sabap ietehndu maka enda me paksa si menentuken man bandu. Enggo seh jamna maka kam medak, sabap warina kita ikelini Dibata deheren genduari, asangken asum tangtangna kita tek nai. Sabap berngi lawes ku siangna me, janah nandangi terang me wari. E maka sitantangilah perbahanen si gelap, janah pakekenlah senjata guna erperang i bas terang." Roma 13 ayat 11 seh 12. Tema PJJ-nta i bas minggu enda, Kata Dibata tetap rasa lalap. GBP, GBKP, Tim Pembacaan Alkitab. Senina ras turang, rikutken Konfesi GBKP bab 1 kerna Alkitab, lit piga-piga poin si sangat penting iakap kami rikutken pembahasenta. Sada lebe, Alkitab merupakan satu kesatuan yang utuh dan harus dipahami secara benar dan bertanggung jawab. Dua, Alkitab adalah dasar kehidupan orang Kristen, yang merupakan dasar pengajaran, dasar penuntun tingkah laku. Tiga, pemahaman dan penghayatan yang benar akan Alkitab hanya oleh pertolongan Roh Kudus. Dan keempat, penghayatan isi Alkitab menjadikan hidup berbuah dalam kehidupan sehari-hari. Gelah tuhu-tuhu Pustaka Si Badia e ijadiken pedoman ntah dasar kegeluhen kalak si tek, ras gelah payo i bas kita ngantusi, menghayati Kata Dibata e, maka perlu tetap kita setia ngoge pustaka ras erlajar guna banci ngantusisa. E maka, melala genduari cara si tempuh guna kita setia lebe membaca firman Tuhan. Bas GBKP lebe enggo ilitken unit kelas baca Alkitab, ntah PKBA, bage pe unit baca gali Alkitab, BGA. Lit ka grup WA bas perpulungen Gerakan Ayo Baca Alkitab, ntah pe ABA. Isepakati ras-ras apakah tiap wari dua pasal, telu pasal, ntah lima pasal. Intina setia lebe membaca Alkitab. Bahkan secara online pe banci kita megiken Kata Dibata. I ja channel YouTube enggo melala menyediakan program Setia Membaca Alkitab kerjasama ras Lembaga Alkitab Indonesia ras program-program si deban si sifatna seri. E maka la lit nari alasen, la lit waktu, sibuk aku. Kerina mulihi ku bas komitmenta guna setia njadiken Kata Dibata sebagai pedoman geluhta. Si penting, kai pe si ban kita, ula lebe menggo, tapi tuhu-tuhu ngasup kita ngantusisa ras makeken Kata Dibata e. Termasuk KBA, kelas baca Alkitab, baik untuk kelas anak, kelas dewasa. Tujunna e me gelah ngawani perpulungen setia ngoge Alkitab, mulai kitab Kejadin seh Ketangkasen, alu disiplin ras teratur. Lit deba bas runggun tah pe perpulungen e, jumpa seminggu dua telu kali. Lit ka deba secara Zoom meeting ilakoken seminggu sekali, sekali perjumpaan lima pasal ntah pitu pasal. Sebagai informasi saja, genduari enggo kurang lebih lit 229 kelas baca Alkitab anak se-GBKP, baik runggun bage pe perpulungen. Iarapken arah kesetian membaca Alkitab, anak-anakta enda memiliki karakter si mehuli, si ngena ate Dibata. Bage pe i bas BGA lit piga-piga hal keuniken baca gali Alkitab enda. Sada lebe memperhatikan jenis sastra ntah pe genre masing-masing kitab. Narasi, surat, perumpamaan, nubuat, puisi, bage pe sastra apokaliptik. Si peduaken melibatken kerina peserta secara aktif. Peteluken menciptaken partisipasi aktif ras bersifat interaktif. Janah i bas kita enggo lebih teliti ngoge Pustaka Si Badia, iarapken lit pesan Dibata secara pribadi man banta, si rusur igelari P3JT, subuk berupa pelajaran, perintah, peringatan, janji, dan teladan. Labo terjeng je saja, kita pe ibabai guna merespon Kata Dibata e. Respon si konkret, terukur, dan dapat dirasakan. Subuk arah pengataken bujurta, doa pengakuan dosa ntah pe tekadta, si biasa isingkat SDDT. Iarapken arah kesetian membaca Kata Dibata, dingen makekenca i bas kegeluhen si tep-tep wari, maka ngasup geluhta erbuah. Buah si erguna man keluarga ras kalak si deban i sekelewetta. Maka Tuhanlah si pengasup kita ras ngajari kita guna setia nggeluh i bas KataNa. Bagi ende-enden i bas GBKP, Kitab Ende-enden 432. Refna ngatakenca, "Ajarilah Tuhan kami ngergaken kataNdu. Ajarilah Tuhan kami ngertikenca. Ajarilah Tuhan kami ngalokenca. Ajarilah Tuhan kami ndalankenca." Terpuji gelar Tuhan, Dibata masu-masu kita. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, enggo aloken kami kataNdu pengasup kami setia membaca Alkitab, firman Tuhan. Jadiken kami pedoman i bas kegeluhen kami. Maka ngasup kami meneladani Kristus i bas kegeluhen kami. Erbuah, buah-buah si mehuli, si nicidahken kami i bas kegeluhen kami. Jadi berkat kami i bas kegeluhen kami. Terpuji gelar Tuhan. I bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.